بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху дӀадоьдучу тӀехь хьолаха вистхилла еана деш къамел ду хӀара. ТӀаккха тахана дӀадоладелла хӀума а дац хӀара. И бусалба нах а, церан гергара нах а, цу АллахӀан мостагӀаша, уьш хьийзабар, иза тахана дӀадоладелла хӀума дац. Иза мел кӀезиг а Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша пайхамар ву аьллачу хенахь дуьйна а, мел кӀезиг а, эцу метте дуьйна хьадогӀуш хӀума ду хӀара. Цкъа дуьххьара бусалба нахе вистхир ву со. Цул тӀаьхьа хӀокху Путине пехотинцашка а, тӀаккха церан элой буй гӀазкхий, цаьрга а вистхир ву со. ТӀаккха шайн и гӀазкхий элой бац, царна перевод дийр ю аша. Царна объяснить дийр ду аша, хӀокху дийцинарг хӀун дара аьлла. ТӀаккха хӀокху некъа тӀе араволуш волу муьлхха волу бусалба саг вуй, хӀара буьйцуш болу некъ хӀун некъ бу? ХӀара цу керста нахана дуьхьал латта а, дуьхьал тӀом бан а, кху некъа тӀе араволчу хенахь муьлхха волу бусалба сагана хаьа, шена яккхийра испытанеш хир юй хаьа цунна. Шена хир юй хаьа цунна, шен гергарчу нахана хир юй хаьа цунна. ТӀаккха хӀокху некъа тӀе араволучу хенахь, хӀокху некъа тӀехь къахьоьгучу хенахь, ойла йора, делахь, цхьа а оправдание юй те олий. Иштта халонаш тӀеяхкина хилча, иштта халонаш лай еш хилча, АллахӀа цхьа а оправдание еллий те бусалба нахана, суна хӀара некъ дӀа ца кхехьа. ТӀаккха и хӀума талла волавелча, хьо тӀенислуш верг хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀера дуьйна хьо хьаволавелчий, хӀара некъ а халонаш йолчу некъ бу хӀара. АллахӀа хӀокху некъа тӀехь зуьйш некъ бу хӀара, кхин агӀо хьуна кара а ца йоккху. ТӀаккха хӀара испытанеш хӀокху некъа тӀехь хир яра аьлла, хӀара некъ Ӏадбита йиш юй аьлла, ахь хьайна хаттар хӀоттича, ца карадо хьуна иза. ХӀаъ, иза хьуна хало тӀехӀотталур ю, цундела хӀара некъ Ӏадбита йиш ю хьуна, хӀокху некъа тӀе ца вала йиш ю хьуна, хьайн паргӀато дӀа а мегар ду хьуна. ХӀокху дуьйна ФСБ-с бохург деш, Путине пехотинцаш бохург деш, Ӏад дӀа мегар ду хьуна аьлла, цхьаллигора цхьа хӀума ца карадо-кх. ТӀаккха иштта и бахьана долуш, АллахӀах кхера а лой, иштта хӀокху некъа тӀе волуш ву бусалба саг. ТӀаккха и АллахӀах кхерар бахьана долуш, хӀокху некъа тӀехь лаьтташ а ву. ТӀаккха АллахӀе доьху вай, хӀокху некъа тӀехь а вай чӀагӀдар а, хӀокху некъа тӀехь а АллахӀа вай кху дуьнен чуьра вай синош дӀаэцар а. Уггар хьалха цхьа ши аят дӀадешалур дара суна. ТӀаккха цу тӀехь сайн гал ца вала, оьрсийн маттахь дӀадоьшур ду аса, иншааллахӀ. Цхьа дуьххьара аят ду. Неужели вы думаете, что войдёте в рай, не пройдя того, что прошли те, кто были до вас? Их постигали бедствия и несчастья, и они сотрясались так, что посланник и те, кто уверовали с ним, говорили: «Когда же придёт помощь Аллаха? Воистину, помощь Аллаха близка». Сура Аль-Бакъара, 214 аят ду хӀара. ТӀаккха кхин цхьа аят дӀадоьшу ас. Мы непременно испытаем вас чем-нибудь из страха, голода, потери имущества, жизни и плодов. Обрадуй же терпеливых. Сура Аль-Бакъара, 155 аят ду хӀара. ТӀаккха хӀокху аяташ а дӀадешча, хӀара аят хӀун ду аьлча, кхуьнан дикка тӀе тидам бан беза вай, ойла а деза вай. Вай и цхьа аят ду аьлла хезча, хӀара къамел, хӀара цхьа тега къамел дац хӀара, цхьана сега къамел дац хӀара, хӀара цхьа философи къамел дац хӀара. ХӀара АллахӀан къамел дуй, ойла еза. ТӀаккха бусалба стеган хӀокху къамелехь нийса цхьана секундан, цхьана процентан сомнени хила йиш йолуш къамел дац хӀара. ТӀаккха кхузахь вайга хьабохуш ду, хӀокху некъа тӀехь волу сагана испытанеш хир ю. И испытанешах чекхваьлчий бен, АллахӀ дан ялсамане вогӀуьйтуш ца хилара билгало ю. ТӀаккха Мухьаммад-пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀеӀиттелла йолу испытанеш цхьа жима юьйцур ю вай. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Абу Бакрица а волуш, АллахӀ реза хуьлда цунна, цу шинна йиттана Абу Бакр, АллахӀ реза хила цунна, кхетам чуьра волуш, кхетам чуьра валлал етташ хилча, тӀаккха хаьа вайна, чӀогӀа етта еза и. Иштта чӀогӀа йиттина цу шинна. ТӀаккха хӀара уьстагӀий чуьйраш хилла, я бежнаш чуьйраш хилла ца хаьа суна, уьш тӀейиттина цуьнан, и цхьа сийсазван гӀерташ, и цуьнан халахетар дан гӀерташ. ТӀаккха иза кхечу гӀала иза, и АллахӀ дин дӀакхайкхо ваханчу хенахь, цуьнан тӀе тӀулгаш диттина, тӀаккха тӀулгаш диттина, и цӀиш дохуш тӀулгаш детташ хилча мел чӀогӀа детта деза, ойла йича, да? И тапочкаш юй цуьнан, цигахь дуьйцучу хенахь, и когаш тӀе и цӀиш охьадахана, и шала тапочкаш юй, уьш цӀишах юьзинера баха цуьнан. Дукха чӀогӀа цара и тӀулгаш диттина. ТӀаккха и дин бахьана долуш махках ваьккхина иза. Иза а махках ваьккхина, сахьабаша а махкара баьхна. ТӀаккха цуьнан ши йоӀ юй, иза марера цӀа яйтина. ХӀинца и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ши йоӀ ю аьлла, цӀа яйтина ю-кх и шиъ марера. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаш хилла-кх, Ясир бохуш сахьаби хилла, цуьнан хӀусамнана хилла Сумайя. И шиъ пытать дина дийна. Пытать деш малхехь дийна и шиъ. И шиъ дера церан кӀантана хьалха хир ду. Ӏамир бохуш кӀант хилла, цуьнан хьалха байъина бу уьш. ТӀаккха Билал, АллахӀ реза хуьлда цунна, молла кхойкхуш хилла волу. Иза чӀогӀа пытать веш, и дийцар дойуш ду-кх вайна, иза чӀогӀа пытать вина ву. ТӀаккха цхьа доцца дийцича, вайна кхузахь гуш дерг хӀун ду? ХӀара изначально, хӀара некъ дӀаболочу хенахь дуьйна а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума дӀадоладечу хенахь дуьйна а, иштта халонаш тӀера дуьйна хьабохуш бу хӀара некъ. ТӀаккха некъа тӀехь болу нах буй, иштта халонашах чекхбуьйлуш хьабахка безаш бу. Вай къомах болу нах а бу хӀокху хӀара некъ тӀехь дӀабахьа гӀиртина а, хӀинца а дӀабахьа гӀерташ а, алхьамдулиллахӀ. Масала, хьалоцу вай Шайх Мансур хуьлийла иза, Бено Бойсхар хуьлийла иза, Харчо Зелам хуьлийла иза, Хасух хуьлийла иза, тӀаккха эвлаяаш бу бохуш болу нах хуьлийла уьш. И царна массарна тӀехӀиттаделла хӀума ду хӀара. Церан гергара нах ссылке бахийтина, уьш шаьш дукхахберш, шаберш аьлча санна, цу керста наха байъина бу, церан гергара нах хьийзина бу, церан гергара нах ссылке дӀаэхийтина бу. ТӀаккха вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Иза вай къомах болу хӀара некъ дӀакхехьа гӀоьртинарш, уьш а даиман хӀокху халонах чекхбовлуш хьабохуш бу. ТӀаккха вайна цхьаллигора цхьа къонах ца вевза, вай махкара эр ду-кх вай, вай Нохчийчуьра тарих ахь хьалаьцчи, цхьа къонах ца вевза вайна, хӀокху хӀуманах чекх ца ваьлла. Уьш шаберш хӀокху халонах чекхбийлина бу-кх. Цу керста наха байъина бу уьш, цу керста наха хьийзина бу уьш, цу керста наха уьш чубоьхкина бу. ТӀаккха царна и хало, цаьрга и хало лайтина ца Ӏаш, церан гергара нах тӀе хьийзина бу. ХӀинца масал далича, масалш дала даш ворта хир ду. ХӀинца Харчо Зеламхин доьзал ссылке бахийтина-кх цара. Зударий, бераш къеста а ца деш. ТӀаккха тахана а хӀумма хийцаделла дац. Иштта ша цу хенахь хьа ма-дарра, иштта хьадогӀуш ду хӀара. Тахана ахьа сан эла АллахӀ ву, со АллахӀ цхьаъ веш ву, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ веш ву. Цара хьадовзийтина долу дин дуй, цаьргара хьадеана долу дин дуй, цу тӀехь со хир а ву аьлча, тахана и халонашах чекхвийла везаш ву. ТӀаккха хӀара Делан мостагӀий бу и таханлера берш а. Уьш а цу тӀехь къахьоьгуш а бу. ТӀаккха масала, хӀинца и вай къомара къонахий бийцичи, и гергара нах дӀабигина аьлла, масала, гергара нах хьийзор бу, я дӀабуьгур бу, я чубухкур бу, я бойур бу аьлла, и нах цу хӀуманах юхабуьйлуш хиллехьара, тахана вай къомах вийца вайн цхьаллигора цхьа къонах хир а вацара. ХӀокху хӀумано билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Вай я вайна тӀе цхьа халонаш Ӏитталур ю, я вай гергарчарна тӀе цхьа халонаш Ӏитталур ю аьлла, хӀокху некъа тӀера юхадовла йиш йолуш дац вай. ХӀокху некъа тӀехь, хӀокху некъах таса а делла, кху тӀехь вай чохь синош мел ду чекхдовла, хьовса дезаш ду вай, АллахӀе дегӀа дезаш ду вай, я АллахӀ, дера кху тӀехь чӀагӀделахь тхо, я АллахӀ, дера кху тӀехь синош тхан дӀаэцалахь бохуш, иштта чекхдолу хьовса дезаш ду вай. ТӀаккха хӀинца хӀокху Путинан пехотинцашка, церан эрлой буй, цаьрга дистхир ду вай, иншааллахӀ. Шуьга дӀабоху, иншааллахӀ, хӀокху дуьнен чуьра ша мел волу саг вуй, ша мел волу саг, тхан гергарнаш а цу юккъехь а болуш, аша дӀа а бигина чу бохкахь а, аша уьш байахь а, АллахӀа тхуна бакъо елла яц хӀокху некъа тӀера юхадовла. ИншааллахӀ, тхо кху тӀера юха а дойр дац. Шу тхо юхадаха хьовса, тхо, иншааллахӀ, кху тӀера юхадойр дац. ТӀаккха кху тӀехь толам хьабаккха хьовсур ду вай. Тхо а тхайн ма-хуьллу толам шуна тӀехь баккха хьовсур ду, иншааллахӀ. ИншааллахӀ, тхуна и толам лур а бу. Амма нагахь санна тхан ка ца елира и толам баккха, аша тхо дайира. ТӀаккха иза кхин а боккха толам бу. ХӀунда аьлча аша тхо хӀокху некъа тӀехь дайахь, иншааллахӀ, тхо АллахӀа ялсамане дохуьйтур ду. Эцу хӀумане сатуьйсуш а ду тхо. ХӀунда аьлча тхо АллахӀан дош лакхадаккха а, АллахӀан дош дӀахӀотто а къахьоьгуш ду. А шу, шу Путинан дош лакхадаккха къахьоьгуш ду. Шу, иншааллахӀ, къематдийнахь Путиница гӀовтта а дийр ду. Нагахь санна кху дуьнен чохь шу дохкодовла а, тоба дан а ца кхиахь. Путинан пехотинче хаттар ду. Шуьга жоп далур долуш хаттар-м дац иза. Амма вай и хаттар дийр ду. Шаьш тхан гергара нах дӀабуьгучу хенахь, уьш чохь бахкабечу хенахь, шу тӀетовжуш дерг хӀун ду дийцийша? И муьлха дин ду шу тӀетовжуш дерг? Ислам дин-м доций кхетара вай. Цхьа кхин дин-м дац те шу тӀетовжуш дерг? Христианство, буддизм, тӀаккха кхидӀа долу цхьа дин ду бохуш, цхьацца хӀумаш ду кху дуьнен чохь лелаш. Царех цхьа а дуй те шу тӀетовжуш? И билгалдаккхийша. Суна схьахетарехь, цу дин чохь аша карор дац, аша лелош дерг, шуна тӀетовжа меттиг. ТӀаккха нагахь санна шуна дин, цхьа а дин кара ца дахь, тӀетовжа, хӀо меттехь ду, хӀара аят ду, хӀара хьадис ду аьлла, шуна тӀетовжа меттиг кара ца бахь, вай цхьа нохчалла, нохчийн Ӏадат бохуш хӀума ду-кх. ТӀаккха цигахь стенга тӀетевжина шу? Иза билгалдаккхалур дарий шуьга? Иза а даккхалур дац шуьга. ТӀаккха тӀаьххьарлерниг ду. ХӀинца шаьш тӀелаьцна долу и закон ду-кх, аша Путин и закон. Хотя бы цу тӀе а товжий, хотя бы билгалдаккхийша иза. Представь дой аша. Цу тӀе товжичий даже билгалдаккхалуш дац шу шаьш стенна тӀе товжина. Цу чохь даже дац-кх аша лелош дерг. Шаьш тӀелаьцна йолу и конституци, присягаш луш, мы будем подчиняться Путину и его конституции бохуш, цу балха хӀиттина ма дуй шу. Эцу конституци тӀехь дац-кх, эцу уголовный кодекс тӀехь дац-кх, дуьйна, аша лелош дерг. Шуьга жоп далур дац хӀокху хаттарна. Ну, дала хьовсийша, ладогӀар дара оха. И аша беш болу болх буй, и болх бахьана долуш Путинца шуна Герой России а лур ю, шуна медаль «За отвагу» а лур ю, шуна даккхийре пенсиш ду а бохур ду цо, хир ду бохур ду, тӀаккха даккхийре зарплаташ а обещать дийр ду цо шуна. ТӀаккха къематдийнахь хьовсур ду вай, эцу медалаша шуна хӀун пайда бо? Эцу ахчанаша шу кӀелхьардоху я ца доху? А тхуна хӀокху АллахӀан некъа тӀехь тхо чекхдовлахь, АллахӀа тхуна ялсаманенаш хир ю боху. ИншаАллахӀ, цу ялсамане кхачаре сатуьйсуш ду. ТӀаккха хьовсур ду-кх вай, Путинца йина йолу шуна чӀагӀонаш бакъ хилла, я АллахӀан чӀагӀонаш бакъ хилла, тӀаккха билгалдер ду къематчу дийнахь. Оха АллахӀе доьхуш ду, тхо хӀокху некъа тӀехь чӀагӀде бохуш, тхуна хӀокху некъа тӀехь, АллахӀан некъа тӀехь чаккхе бохуш. ТӀаккха хӀокху къамелана перевод дийр ю-кх аша шайн кураторшна, перевод ян езар ма юй шу. ХӀун бахара цара хьадийца аьлла, перевод ян охьаховша дезар ма дуй шу. ТӀаккха хӀораммо а шайн кураторшка дӀаэр ду уьш. ХӀокху запись тӀехь вай дина долу къамел хӀун дара. ТӀаккха хӀара пехотинцаш буй, аша хӀара дӀахьуш болу некъ буй, цу некъан Шаманов реза ву шуна. Герой России иза а ма вуй. ТӀаккха шуна юкъахь бу Герой Россияш. Чалаев ву, мила ву, Делимханов ву, Кадыров ву, тӀаккха мел ду шу. Шаманов шун некъан чӀогӀа реза ву шуна. ТӀаккха Путин вуй, иза а чӀогӀа реза ву шуна, шун некъан. ТӀаккха Буданов дийна волчу хенахь, иза а шун некъан чӀогӀа реза вара шуна. Цхьа а инкарло еш вацара шун некъан. Эцу хӀуманна ойла йича кхета дезара шу. И хӀун некъ бу? Делахь хӀокху некъана хьажа, хӀара керста нах реза ма бу. Кхара луш ахча а ма ду. ТӀаккха тхуна тӀе цхьамма Ӏоттаделча, тхуна юххе дӀахуьттуш хӀара гӀазкхий ма бу. Юххе аьлча шуна тӀехьа хуьттуш бу-кх, шу хьалха кхуьйсуш ду. Жимма ойла еш волу саг шуна юккъехь велахь, эцу цхьана хӀумано кхета везаш вара. Жимма а шуна юккъехь кхета хьакъ долуш верг, АллахӀ сиха кхета а войла. Кхета хьакъ доцург АллахӀа сихонца хӀокху дуьнен чуьра дӀа а оьцийла-кх.